Halaman lainnya sudah ada di dalam dilengkapi dengan penyaring udara high frequency particulate tracing atau HEPA dan dilakukan penyemprotan disinfektan secara berkala. Di sini seluruh para penumpang yaitu disuruh mengisi formulir atau menanyakan kesehatan dan gejalanya apa yang dikeluhkan. Semuanya teman-teman dikasih kertas 2 lembar ya yang harus diisi. Ini saya sambil nonton film yang ada di layar TV belakang kursi ya. Oke, nanti saya akan isi ini karena belum ada pensilnya ya. Ini sudah diisi formulir semua ya, dengan jawaban berapa 9 jawaban atau 9 pertanyaan ditambah 11 pertanyaan. Kita di sini tinggal kalau gejalanya yang dirasakan itu kita kasih jawaban iya, dan apabila yang dirasakan ya tidak sama sekali, intinya sehat, maka semuanya tidak. Ini lagi isi formulir ya, sama. Oke, lanjut ya. Dan ini ada pertanyaan untuk kayaknya ini untuk bea cukai ya, karena di sini ada yang bersangkutan dengan barang bawaan seperti kita bawa barang-barang terlarang atau menjual belikan produk ya. Oke, sekarang saya istirahat dulu ya. Sekarang menunjukkan jam 12 malam. Sekarang dikasih sarapan yang dua kalinya ya, sarapan pagi. Dan sekarang menunjukkan jam 6 lebih ya. Dan di sini ada agar sama seperti makan yang pertama, makan malam. Jadi makan pagi dikasih nasi goreng. Inilah menu pesawat Garuda ya. Ini makanan yang ketiga kali, itu makanan siang waktu Indonesia ya. Menunya seperti ini, bersama ada ikan ya, dan daun singkong dan roti. Oke, kita makan dulu.
final parking position and a button to close down the door. Passengers with a flight connection are requested to consult our ground staff present for assistance. Before disembarking, please make sure to take all your personal belongings. Business class passengers remain in the buffer. Business class passengers and economy class members may claim your ticket at the counter or observers in the arrival hall. We would like to say goodbye to all passengers. Thank you for flying Garuda Indonesia, member of KLM. Kepada Ibu yang terhormat, sesuai dengan himbauan pemerintah terkait dengan physical distancing, maka Bapak Ibu diminta untuk menjaga jarak pada saat proses turun dari pesawat. Bagi Bapak dan Ibu yang menunggu antrian untuk turun, mohon untuk tetap duduk. Terima kasih. Ladies and gentlemen, in accordance with government regulations related to the physical distancing, passengers are asked to maintain safe distance during the disembarkation process. Passengers who are waiting for the queue, please stay seated